tapende Kaaruponaitec, Tupañan de Yara, Hataira Jesucristo, tapenemoinú, Peina, Teta Paraguay, Viroberú, Pintamo, Notija, Cobuga, Peoñemondeva, Torú, Yoaljú, Javiá. Desde el Paraguay les traemos, arropado en rojo, blanco y azul, un fraterno abrazo de amistad, de cordialidad y de hermandad. Los paraguayos nos sentimos orgullosos de nuestro idioma nativo. Los peruanos recibieron de herencia las magníficas obras arquitectónicas de los incas, los aztecas también, los mayas. Son testigos mudos de una grandeza pasada. Las pirámides del Sol y de la Luna en México, las ruinas del Machu Picchu en el Perú, son testimonios mudos de un pasado de grandeza. Pero el Paraguay se siente orgulloso porque, como hasta hace 500 años, el guaraní vive y pervive en el alma, en el corazón y en la sangre de todo paraguayo, por todo el mundo. En versos de polcas y guaranías y en nuestro hablar nativo está presente el Paraguay. Y hoy, en este momento, el instrumento nacional del Paraguay, el pasaporte universal del paraguayo, para compartir con ustedes. En 1613 llega hasta las reducciones jesuíticas del Paraguay el arpa, como era conocida en Europa. El indio paraguayo, con alma musical, lo fue transformando con el correr del tiempo. Y nace el arpa paraguaya. Y el arpa paraguaya, en un maravilloso romance, se une a la guitarra española. Y desde la época de la conquista, el amor de dos culturas, la cultura de España, sintetizada en la guitarra, y el amor del paraguayo, sintetizado en el arpa, viven un eterno matrimonio musical cultural que ha llevado el rojo, blanco y azul por los cielos del mundo. Y desde la selva paraguaya, el inmortal huiracampana o pájaro campana es el himno folclórico del Paraguay. Y en vísperas del mes de mayo, mes de la patria paraguaya, mes en que recordamos 200 años del inicio de la revolución independentista del Paraguay, en las 36 cuerdas del arpa paraguaya, el arpa que diera a conocer por todo el mundo Félix Pérez Cardoso, esa ave de las selvas del Paraguay. El blanco plumaje se torna música y el abrazo paraguayo para los pueblos se viene en el vuelo del inmortal pájaro campana.